Коронавирусы ныхмӕ домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр сты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бархионты куыст дӕр фӕстӕмӕ сног ис. Фидӕны дохтыртӕ та цӕуынц республикӕйы хъӕутӕм, ӕххуыс кӕнынц фелсырон-акушерон пунктты дохтыртӕн. Ацы хатт медицинон академийы студенттӕ абалц кодтой Бӕтӕхъойы хъӕуы амбулаторимӕ. Дохтыртӕн ӕххуыс кӕнынц, уый иу, фӕлӕ ма ног зонындзинӕдтӕм тырнынц ӕмӕ фылдӕр кӕны сӕ фӕлтӕрддзинад. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Хӕлар зӕрдӕйы хицӕуттӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ ӕххуысимӕ бархионтӕ фидӕны дохтыртӕ ацыдысты Бӕтӕхъойы хъӕумӕ. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ кӕсынц, амбулаторийы дохтыртӕ куыд кусынц, уымӕ. Фидӕны дохтыртӕн уый у стыр ахъаз сӕ фӕлтӕрддзинадӕн. Дохтыртӕн ӕххуыс кӕнӕм, семӕ фӕбадӕм расспросы, кӕсӕм, ӕмӕ нӕхицӕн опыт набирать кӕнӕм. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ баххӕст кӕнын, рынчын йӕхи куыд ӕнкъары, уый базонын, стӕй ма дохтырмӕ сӕрмагонд процедурӕ саразынмӕ фӕкӕсын. Уӕдӕ специалисттӕ дӕр студентты ӕппӕт фарстатӕн дӕттынц дзуӕппытӕ. Ӕмбарынц ӕй, фидӕны дохтыртӕм ныр цӕст фӕдарын кӕй хъӕуы, уый. Волонтеры нам Бархионтӕ нын тынг ӕххуыс сты. Ӕдзух немӕ сты, тынг цымыдис сты. Кардиограммӕ скӕнын дӕр сӕ фӕнды, уӕдӕ гӕххӕттытимӕ дӕр кусынц. Тынг разы сӕ стӕм. Иуӕй-иу пациенттӕм сӕ хӕдзӕрттӕм дӕр цӕуынц, се нӕниздзинадмӕ сын кӕсынц, сӕ туджы лхъывдад сын барынц. Пандемийӕйы фӕстӕ фыццаг ахӕм балц сфӕнд кодтой Рахизфарсы районмӕ акӕнын. Цӕудзысты ма Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Кировы районтӕм дӕр. Возобновили выезды. Сног кодтам нӕ куыст. Ай нӕ фыццаг рацыд у ацы аз. Коронавирусы ныхмӕ домӕнтӕ кӕй фӕлӕмӕгъдӕр сты, уымӕ гӕсгӕ нын алыхуызон мадзӕлттӕ аразын ӕнцондӕр уыдзӕн, сӕ нымӕц дӕр фӕфылдӕр уыдзӕн. Цӕуӕм фелсырон-акушерон пункттӕм, дӕрддзӕф хъӕутӕм, дохтыртӕн ӕххуыс кӕнӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Хӕлардзинад хъӕутӕм» ӕххӕст кӕнынц бӕстӕйы регионты се ппӕты дӕр, ӕххуыс дӕр райстой сӕдӕгай адӕм. Гукаты Ирина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.